Malaikat bernama Ibu. Tuhan telah memberiku seorang malaikat bernama Ibu. Karena ibuku berhati malaikat. Karena ibuku punya sayap putih yang besar dan lebar. Karena ibuku punya tangan-tangan yang lembut namun sigap. Karena ibuku tidak pernah berhenti berdoa untukku. Karena ibuku tidak pernah mengeluh. Karena peluh keringat ibuku dia biarkan mengalir dari dahi ke pipi ke bibir. Karena ibuku sering tersenyum dengan peluh, sebuah senyum yang tulus, senyum penuh kasih sayang. Ibuku bisa terbang tinggi ke langit. Amin. Lalu dari ketinggian ia menatap penuh sayang, penuh cinta dengan senyumnya yang menenangkan hati. Begitu damai. Aku adalah seorang anak dari seorang ibu yang Tuhan telah anugerahkan. Dengan sayap-sayapnya yang lebar, kakinya yang tegak, tangannya lembut, hati yang lapang, peluh yang mengalir. Aku adalah seorang anak dari seorang ibu yang Tuhan telah anugerahkan dengan ketulusan kasih sayang, yang rela mati untuk aku, anaknya, yang pernah ia ucapkan sendiri dengan lantang, mau jadi apapun anak-anakku, aku adalah ibunya, karena aku yang mengandung mereka, aku yang melahirkan mereka. Aku begitu yakin kalau Tuhan telah menganugerahkan seorang malaikat dalam hidupku yang bernama Ibu. Ibuku inspirasiku.